Thank you, sir, sa pa-free. Thank you sa free, sa birthday free. Ay! Grabe kay si sir, ay na siya pa-free. Gamay ra kong gikuha, pero daghan kay na pa-free. Thank you sa palibre, Glintot. Pagado na dito, pagkaon na dito si Mua. Ma'am Nova. Thank you! Thank you po, Ma'am Cha. Saan na, uy? Sos niya ni ma'am. Muna yung gift pa free, birthday gift. Cheese? Dili, ma'am, uyap. Na, basta ma'am, gibin na uyap na banana. Gitagaan ko ni sir og birthday ko an. Tagaan ko niya. Thank you so much, Glenn Tianzon, for the libre. And thank you so much sa akong mga ka-office mate, Ma'am Nova and Ma'am Army, to the libre. And thank you, H-Mags, to the libre. Ang grabe, naghahanap kayong libre. Ayan, clap your hands. Karon na ko cute bi, mukhaon na lang gid ko karon kay daghan mo kay gihatag. Uy, lisod pug di na ko kaunon. Away cute, give antik na lang ta kumuhatag ko dawatag, umuhatag kadawaton. O parawan ni dagang lalis. Kana pong akong paghatag nimo cute, heartily given na cute. Heartily given kay na cute, from the heart na cute. Refreshing, blueberry refreshing. Thank you, Glintot, Glintot. Thank you, Glintot, Glintot. Thank you, Glintot. Thank you, Glintot. Thank you so much, Glenn Tianzon, sa palibre sa 1K. Thank you so much, Ma'am Nova, Ma'am Army, sa pa-birthday. And thank you, H-Mads, sa pa-free birthday.
siguro na yung panahon kit, muli lang ko sa inyo klot, pero mausang gasto sa mukha anak kita. Alusinan ako matulong ni mo mga istorya ko. Ba't kay ka magmahigit kay ko eh? Yan ang kato pa kong ipili.